Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 15, maka dengan sebahagian yang telah tersebut di dalam kitab ini, memadailah dibuat mendapatkan yang wajib, yakni fardu ain daripada ilmu tauhid. Nah, jadi karangan Habib Usman Batawi nang dingarani sidin Sifat 20. Nah, jadi karangan Habib Usman Batawi nang Sifat 20 ini cukup memadai jar sidin daripada kewajiban belajar ilmu tauhid. Nah, jadi gugur dah kewajiban kita. Ya kah? Belajar ilmu tauhid gugur. Kalau bahasa Arabnya tuh ibaratnya kitab itu ngarannya kitab Kifayatul Awam. Kifayah tuh kan cukup. Kafa yakfi. Kafa yakfi kifayatan. Kifayatul Awam artinya kitab tauhid yang cukup bagi urang awam. Kita ni urang awam ngarannya. Sekalipun surban di bahu, tetap ai awam. Nah, dinta. Jadi munnya belajar Sifat 20, apalagi yang disusun oleh Habib Usman Batawi, bahasa Melayu, nah, insya Allah sudah menggugurkan kewajiban kita belajar makrifah lawan Allah. Nang awaluddin makrifatullah. Awal-awal agama itu mengenal Allah. Jadi mengenal Allah Ta'ala itu dengan sifat Allah. Jadi Sifat 20. Dinta. Jadi kada cukup mengenal Allah itu, nggih, Allah itu Tuhan, Allah itu Khalik, Allah itu disembah, Allah itu pencipta. Inggan situ aja kada cukup. Itu tak. Oleh karena itu, makrifah kepada Allah itu pecah dua. Ada makrifatullah itu disebut daruriyah. Nah, makrifatullah daruriyah. Kalau makrifatullah daruriyah itu namanya taklid. Taklid. Taklid itu urang beiman, abah beiman, kai beiman, datu beiman. Ya kalo, lahir inya dari abah, kai, datu nang beiman, inya pun beiman. Cuma mulai lahir sampai ka balik, sampai ka tuha, cari duit ja. Bahuma ja, batuku ja, badagang ja. Ya kah? Kada pernah belajar Sifat 20. Cuma munnya inya ditakuni, "Siapa Tuhan ikam?" Allah jinya. Itu namanya makrifatullah daruriyah. Arti daruri itu seberataan urang tanpa belajar, Allah itu bagi urang beriman itu Tuhan kita. Ya kalo? Nah, itu namanya taklid namanya. Nah, salama inggan taklid, inggan situ masih badusa. Paham? Masih badusa. Di mana badusanya? Inya maninggalakan makrifatullah nazariyah. Nah, jadi panah yang kedua ada makrifatullah itu nazariyah. Jadi ada daruriyah, ada nazariyah. Nazar itu bepikir. Nazar. Wujud artinya ada, lawannya adam artinya tiada. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada. Dalilnya. Nah, itu namanya nazariyah. Inilah disebut namanya arif billah. Inilah disebut namanya makrifah. Jadi kada mau kada mengaji, kada mau kada belajar Sifat 20. Munnya hidup semata-mata lahir beiman, kada pernah duduk belajar Sifat 20, karena kada pernah belajar ilmu tauhid, Kada tahu di wujud kidam baqa mukhalafah qiyam mutalabin nafsi wahdaniyat sampai habis, kada pernah belajar itu. Urang tu beiman ai, beiman ai, beiman ai. Cuma imannya mukalid, imannya taklid. Paham? Nah, badusalah urang tu, badusa. Di mana badusanya? Inya maninggalakan manuntut ilmu tauhid, maninggalakan manuntut ilmu iman, maninggalakan manuntut ilmu makrifah. Karena makrifah dengan Allah itu wajibnya bukan makrifatullah daruriyah. Yang wajib itu makrifah nazariyah. Nazar itu kan bepikir, urang bepikir tu urang belajar. Urang belajar ni bepikir. Nah, dia data. Cobaan guring mangaji, hilang pikir. Hanyar duduk, mangaruh dah. Hilang pikir ngarannya. Nah, jadi nazariyah namanya. Nah, sama itu, kada mau kada mangaji, minta belajar sifat wajib. Ya kala, belajar mustahil, belajar jaiz, dintu jua dikayah Nabi, ampat wajib, ampat mustahil, satu jaiz, dan dalil-dalil-dalilnya. Itu makrifatullah nazariyah. Nah, di sinilah iman kita dari iman mukalid kepada iman arif, arif billah. Arafa ya'rifu ma'rifatan fahuwa arifun. Nah, dinta, mudahan kita makrifah lawan Allah. Amin ya Allah. Gitu. Jadi sekali lagi sama ini, membedaakan antara urang taklid dengan urang makrifah. Perbedaannya kada ngalih. Munya kada belajar sifat 20, taklid namanya. Munya duduk mengaji saban malam Ahad, sponsor. Malam apakah tasarah? Ya kalau guru siapakah tasarah? Kitab apakah tasarah? Yang penting gurunya ahli sunnah wal, kitabnya ahli sunnah wal, majelisnya ahli sunnah wal. Nah, yang penting itu siapakah gurunya? Nah, jadi mun urang itu kada belajar tauhid, kada belajar ilmu makrifah, kada belajar sifat 20, urang itu gugur kepada taklid. Munya mau mengaji duduk semacam ini, insya Allah dari taklid berubah kepada makrifah. Ya nang ngarannya Darul Makrifah. Abah Guru Sekumpul tu maulah pondok Darul Makrifah. Mudahan makrifah lawan Allah. Jadi makrifah itu bukan daruriyah. Semata-mata Allah itu Tuhan. Iya ai sudah. Bancari duit ja. Kada tahu wujud kidam baqa mukhalafah, kada tahu, urang tu bedosa. Bedosa. Nah, oleh karena itu, guru, kitab apa yang menggugurakan kewajiban kita supaya jangan bedosa? Nggih, pelajari kitab tauhid, di antaranya susungan Habib Usman Batawi, itu sifat 20. Sebenarnya banyak kayak kitab-kitab Melayu, banyak. Kitab-kitab Melayu ada ngaran kitabnya, nggih, Dalailut Tauhid. Sifat 20 jua Melayu. Ada lagi Sirajul Mubtadiin kah? Kitab Melayu. Banyak kitab-kitab Melayu. Jadi banyak kitab-kitab Melayu. Cuma kita memilih kitab Melayunya karangan Habib Usman Batawi. Mudahan kita dapat berkat bebuhan habaib, juriatnya Nabi Muhammad. Ada ya kitab-kitab nang lain, nang Malayu-Malayu. Cuma kita mengambil berkat kepada habaib. Karena yang menyusun, yang mengarang nih Habib. Gitu, tak. Mudahan kita cinta juriat Nabi Muhammad. Ini buktinya kita membaca kitab sidin. Nah, dinta sudah paham insya Allah lah. Jadi sekali lagi, makrifatullah itu ada dua. Ada makrifah daruriyah, ada makrifah nazariyah. Makrifah daruriyah itu apa, guru? Makrifah daruriyah itu adalah taklid. Nggih. Nya meyakini Allah itu Tuhan. Allah itu disembah. Tahu inya. Itu, inya meyakini Allah itu Khalik, Allah itu Rabb, Allah itu Ma'bud. Tahu inya. Nah, itu ngarannya makrifatullah daruri ngarannya. Kakanakan halus gin tahu inya pada Allah itu Tuhan. Nah, ya kalau dintata. Nah, yang kedua ada namanya makrifatullah nazariyah. Nazariyah ini disebut namanya ma'rifah, bukan taklid. Nah, jadi munnya salama taklid, imannya soh. Imannya soh. Jadi munnya ada urang terlahir beriman, cuma mulai kakanakan sampai tua, sampai kawin, sampai bacucu, di pahumaan ja hidup. Kada tahu di apa? Di pangajian. Inta. Kira-kira ada lah makhluk nang kaya ini? Banyak jar. Cari duit ja, cari duit ja, cari duit ja. Bahuma ja. Kada tahu di sifat 20 sidin nih. Iman sidin sah ai, jangan dipadahakan kafir, jangan. Paham ai kalo? Dinteta. Nah, cuma sidin badusa, maninggalakan kawajiban manuntut ilmu tauhid. Mangapa jadi belajar ilmu tauhid? Supaya makrifah kita kepada Allah bukan daruriyah, berubah kepada nazariyah. Mudahan paham, insya Allah. Insya Allah paham. Adapun yang lebih daripada ini, ujar Habib Usman Betawi nih, nang masalah ilmu tauhid nih, masalah makrifah labih daripada kitab nang ini nih, daripada kitab ilmu-ilmu usul. Ilmu usul tuh ya ilmu tauhid. Inta, ilmu tauhid, ilmu iman, ilmu usul, usuluddin. Itu sama aja. Inta, belajarlah ilmu usul, usuluddin. Ikam belajarlah ilmu iman, ikam belajarlah ilmu tauhid, ikam belajarlah ilmu makrifah, sama aja. Ketitiganya itu bimaknan wahid, taraduf muradif, sinonim, sama aja. Ilmu iman, ilmu tauhid, ilmu makrifah, ilmu usul. Keempatnya sama. Nah, dia tetap sama. Ikam, atau ada lagi orang ilmu kalam. Ikam belajarlah ilmu kalam. Ah, iya aja jua. Iya aja, seberataan ilmu iman sama itu. Nah, munnya ada katarangannya talabih pada kitab ini yang panjang ceritanya. Panjang ceritanya tuh takandal. Nah, itu tak. Dan yang dalam ibaratnya, anu, kata-katanya tuh lebih dalam. Nggih, napa jawabnya? Maka tiada harus dibuat mengajar kepada sembarang orang yang belum banyak ilmunya. Han. Kada mau sembarang. Gitu, tak. Urang tuh kada pernah belajar ilmu nahu. Is'af Talibin kada suah, Jurumiyah kada suah. Umpat duduk mangaji nahu, langsung Ibnu Akil. Langsung Qatrun Nida, Qatrun Nada. Apa ada? Bakukus kepala. Anu, jar guru, minta izin, bulihlah baruku, jar. Nah, sambil baruku tuh. Kada dapat, pusang. Nya tinggi kalau bahasan Ibnu Akil tuh. Qatar tuh tinggi, nahunya tuh tinggi. Urang Jurumiyah dahulu. Nang kitab randah-randah dahulu. Kada mau, ada qadarnya tuh ada. Ada qadarnya tuh ada. Nah, gitu. Jadi kada sambarang. Nggih, ini nang mudaris-mudaris nih, nang maajar-maajar, nang ustad-ustad nih, malajari ilmu alat. Munnya kita malajari Jurumiyah, anu, katarangan itu jangan katarangan Ibnu Akil diulur. Ya, jangan. Urang nang randah haja tanganga, apalagi nang terlalu dalam itu pembahasannya, taguring inya. Anu, apa yo, ibaratnya akal tuh memperdapati kada mampu inya. Nang harakatul akli ilal makulat, ibaratnya manjurak-jurak tuh nah, manjurak buah tuh kada ulihinya, tinggi banar. Kada sampai, panas utak urang. Nah, itu jangan maulah fitnah, ya nang ampih sakulah tuh. Nah, jadi di antara penyebab murid ampih bisa haja gurunya terlalu tinggi menerangakan. Itu tak. Itu jua masalah makrifah, masalah tasawuf, masalah kebatinan, Munnya gurunya nih talalu tinggi, manarangkan lawan urang awam. Gawian maiwak, gawian bahuma. Ini bujur pandir ulun nih. Kada tahu nang piil pail, belajar nahu haja kada suah, langsung dilalajari baka panah itu. Panau jadinya. Lawan panat. Pana, panaya, panau, panat. Karena fitnahnya, apa fitnahnya? Satu, bisa batapak dada inya, Tuhan unda ni jar. Satu fitnahnya. Yang kedua, bisa inya mahapak-hapak urang. Tahukah mahapak? Mahapak tu bahasa Banjar. Apa bahasa kita? Mawada, mahina. Gitu ta. Si anu tu ja biasa sakulah di Jawa-Jawa sampai ka luar negeri jar. Munnya belum belajar ilmu ini jar belum sampurna. Menyambat tu macam kita pun udah bisa. Tu mahapak ngarannya. Mahapak. Munnya belum belajar ini jar masih kulit. Rupanya kada bakukulitan sako. Nang bakitab tu jar kada tabawa mati, ada urang mati membawa kitab? Kalau ai mati membawa perukunan itu nah. Dada, pintar jua pandir urang ta. Gitu, han. Pintar, mahapak ngarannya. Apa nang dihapak nang kaya nahu. Gitu. Menghinaakan ilmu syariat itu sama menghinaakan agamanya Nabi Muhammad. Kada boleh. Fikih itu syariat Nabi Muhammad, af'alnya Nabi Muhammad, gawian Nabi Muhammad. Jadi munnya mahinaakan syariat Nabi, mahinaakan fikih sama mahinaakan syariat Nabi, mahinaakan syariat Nabi sama mahinaakan gawian Nabi. Kan rukuk sujud tu kan gawian Nabi. Ini apa mawada fikih? Itu tu nang guru Anang Syarani Arif itu. Sidin membacakan nang kitabul hadis, membacakan kitab fikih. Mangapa gerang? Karena manusia ni banyak lari ke tasawuf. Nang khawatirnya itu tasawufnya terlalu tinggi. Lalu timbul betapak dada, timbul mahapak-hapak ilmu urang. Memadahkan kada sampai, kada sempurna, kada. Dua sudah. Yang parahnya lagi, yang parahnya lagi nih, fitnahnya. Kalau belajar nahu tadi kan, katitinggian nahunya, itu fitnahnya paling taguring lawan baruku di lukal. Itu aja fitnahnya, atau ampih sekolah. Itu fitnahnya masih ringan-ringan ya. Kalau belajar ilmu ketuhanan, kebatinan ini, fitnahnya fatal, ima-ima bid'ah, ima-ima urang tu kafir. Anu salah iktikad. Bahaya, bahaya. Napa nang paling berat lagi nah fitnahnya? Baampih sambahyang. Adalah urang baampih sambahyang? Ada. Inta. Nya betapak dada sudah. Unda Tuhan dinya. Inta. Jadi ditakuni urang, apa ikam kada sambahyang? Kok masa Tuhan menyembah Tuhan? Hah? Sasat kalo? Kok masa Tuhan nyambah Tuhan? Munnya masih menyambah, talapik ngarannya. Masih ada hamba, masih ada makhluk. Rupanya inya hulul, inya itihad, makhluk jadi Tuhan. Nah, itu sasat tuh. Sasat. Jadi sekali lagi, hati-hati belajar ilmu nang tatinggi pada ini. Paham ya lo? Padahal nang belajar sifat 20 ni gugur kada kewajiban? Gugur. Berarti munnya kada belajar selain ini, badosa kada? Kada badosa. Selesai. Bahuma aja lagi. Ke toko aja lagi, cari duit aja lagi. Gugur dah kewajiban kita. Nintu. Lalu pian mencari nang tatinggi-tinggi ke tauhidnya. Kalau ku sasat, jaka bahuma ulih duit daripada mengaji sasat, harau ka neraka. Nah, di iya nang Imam Syafi'i bawasiat lawan Imam Buaiti. Nggih, Imam Buaiti, bahimat ikam belajar fikih Buaiti ai. Bahimat ikam belajar fikih saat sedalam-dalamnya, satinggi-tingginya. Bahimat ikam. Ikam munnya tasalah di fikih tu paling jatuh ke haram. Haram tu masuk neraka, cuma keluar pada neraka. Nya haram, maksiat. Hati-hati belajar tauhid. Hati-hati belajar tauhid. Mengapa gerang? Munnya ketinggian, sasat ikam. Ikam jatuh ka bid'ah atau jatuh ka kafir. Salah iktikad, salah keyakinan. Kalau bid'ah, oke, fasik. Neraka, surga. Kalau kafir, abadan di neraka. Pilih transit, pilih kakal. Kada hakun kada duanya. Munnya transit kada hakun, kakal maginnya. Jadi munnya ada nang belajaran ilmu kebatinan nang maulah akidah rusak, kita khawatir dari bid'ah turun kepada kafir. Ini nang ditakutanakan, iih bid'ah, iih bid'ah. Transit, kafir, kakal. Kakal. Nah, ini nang ditakutakan tu. Nah, dinta. Jadi kita bersyukur untung ada Habib Usman Batawi mawanti-wanti kita. Jadi sekali lagi, belajar sifat 20 karangan Habib Usman Batawi itu cukup menggugurakan kewajiban kita, fardu ain kita belajar makrifah kepada Allah. Mudahan paham. Hati-hati belajar nang limpat pada ini masalah nang tauhidnya, ketuhanannya tertinggi-tinggi. Hati-hati, hati-hati. Kaluku batapak dada, sumbung tuh. Kaluku mahapak-hapak urang, sumbung tuh. Atau kada sembahyang, sumbung jua. Karena urang sembahyang tuh sumbung, sumbung lawan Tuhan. Kadada hajat kalau, padahal kita berhajat lawan Tuhan. Nah, dinta. Nah, apa ujar sidin sambungannya? Bermula ini nasnya dari kitab Az-Zawazir li Syekh Ibnu Hajar. Napa jar? Wa minha hamlul awami. Kena ada ai artinya. Wa minha wa minal kabair. Di antara dosa-dosa besar. Dosa-dosa besar. Hamlul awam, hamlul awam, wa man lam yumarisil ulum. Nggih, kamana hamlunya? Alat tafakkur fi dzatillah wa sifatihi wa fi umurin la tablughuha uquluhum. Wa hadza mudillatun lahum li'annahum yatasyaqqaquna bihi fi usuluddin, bal rubbama yatakhayyalu fillahi ta'ala ma huwa muta'allin anhu, maha suci Allah, fayasiru bihi kafiran au mubtadi'an. Adalah. Nah, ini fitnahnya nih. Ima-ima bid'ah, ima-ima kafir, ima-ima transit, ima-ima kakal di neraka. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Nah, jaka bahuma. Cuma belajar sifat 20 karangan Habib Usman, makrifah nang nazari nih. Supaya jangan taklid, arif jua kita, makrifah jua kita. Wa huwa bihi farihun wa masruruhun. Oh, gembira inya. Unda belajar ilmu kesempurnaan, nang lain kulit berataan. Oh, beagak inya. Anu, wa huwa bihi farihun wa masrurun. Nah, li galabati humqihi wa qillati aqlihi. Intaha, intaha qaulu Syekh Ibnu Hajar. Nah, kita lihat artinya. Artinya bermula daripada bilangan dosa-dosa besar. Artinya di antara dosa-dosa besar toh. Nah, napa pulang? Yaitu memikul. Memikul tu mendorong, membawai urang. Memikul urang yang jahil. Urang jahil tu ya urang awam. Urang awam, urang awam. Kalau urang alim tu urang khawas. Itu, urang khawas. Munnya alim zahir, alim batin, itu namanya khawasul khawas. An-nas salasah, manusia tu pecah tiga. Awamun, wa khawasun, wa khawasul khawas. Awam, kada tahu di ilmu zahir, kada tahu di ilmu batin. Nol ilmu. Awam ngarannya. Itu ibaratnya belajar nahu tu huruf. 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 Nggih, huruf. Musnad kada, musnad ilaih kada. Nah, itu tu huruf tu, huruf, huruf. Nah, Kadada artinya, kecuali inya bakawan ka urang lain. Nol makna inya, kecuali inya baidapat ka fi'il, ka isim. Itulah, jadi al-awam kal huruf. Awam tu seperti huruf. Cuma inya kalimat aja jua. Gitu. Satu, nol martabat. Kada tahu di ilmu zahir, nahu kada, jar urang bahari, alif bungkuk haja kada tahu. Han. Alif bungkuk tu ya hamzah. Hamzah tu alif bungkuk. Karena munnya diurut jadi alif. Munnya lintuk jadi hamzah. Berarti di tapih itu banu alif, banu hamzah. Nah, gitu. Paham aja lah. Munnya pukul 12, nah tu alif. Munnya pukul 6, hamzah. Kada usah dihar gin lah. Gitu. Hamzah guru ai nah, jar. Gitu. Karancakan dihar jadi alif kena. Nah, dinta tekam. Paham lah. Naik kedua, ada namanya khawas. Khawas itu alim zahir. Ya kalau alim zahir, alim syariat, baik alatnya, baik furu'nya. Itu namanya khawas namanya. Bertambah satu martabat. Bertambah satu martabat. Ini ibaratnya kalimat fi'il. Ibaratnya kalimat fi'il. Fi'il itu yusnad wala yusnad ilaih. Inya musnad, cuma kada musnad ilaih. Satu martabat. Yang ketiga ada namanya khawasul khawas. Khawasul khawas itu alim zahir, alim batin, alim syariat, alim hakikat. Dua martabat, lahu martabatani. Dua martabat. Han, ini nang ngarannya khawasul khawas. Ibaratnya kalimat tu isim. Isim itu yusnad wa yusnad ilaih. Inya kawa musnad, kawa musnad ilaih. Inya kawa jadi mubtada, kawa jadi khabar mubtada. Kalau fi'il kada mau jadi mubtada, jadi habarnya kawa. Karena habar itu musnad. Kalau huruf mubtada kada kawa, habar kada kawa. Itu di nahu. Jadi ada nol martabat, ada satu martabat, ada dua martabat. Ada nol ilmu, ada satu ilmu zahir, ada zahir dengan ilmu batin. Mengumpul al-jami' baina syariat wal hakikat. Itulah disebut khawasul khawas. Dirasa-rasa ai, di mana kita? Dirasa-rasa, dirasa-rasa. Gawian bahuma, gawian cari duit. Kita ni urang awam. Nahu kada tahu, alif bungkuk kada tahu, belajar pana baka ngintu. Kaya, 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 kaya nang baampih sambahyang ta. Yang baampih sambahyang ta, ya nang batapak dada ta. Ya nang mahapak-hapak nang ilmu lain ta. Kada tahu tahapak syariat Nabi Muhammad. Nah, hati-hati ta. Gitu ta. Apa jar bahimat sembahyang maluasi lubang burit jar. Nah. Munnya kada belajar ilmu ngini jar tu mahapak ngarannya. Sembahyang tu syariat Nabi Muhammad. Nah, gitu. Hati-hati banget hati. Urang belajar sifat 20 sudah. Cuma kada belajar nah nang tadalam-dalam. Paham ai kalo? Nang tadalam itu kada wajib statusnya. Nang wajib itu nang iya nang ngarannya kitab Kifayatul Awam. Gugur dah kewajiban kita. Nah, nah, sudah. Apa sambungannya? Dan orang yang belum bisa membaca segala ilmu. Kan? Ya kalo, atas memikirakan zat Allah Ta'ala dan sifatnya dan segala ilmu usuluddin yang orang-orang itu tiada sampai akalnya membuat menerima akan mafhumnya, akan pahamannya. Gitu ta. Ada kaidah, ujar Imam Ghazali, uqulul awam kama iddatis sibyan. Uqulul awam, akalnya urang awam, utaknya urang awam, itu kama iddatis sibyan, seperti parut kakanakan. Parut kakanakan tu, parut kakanakan. Itu ta. Kawalah diberi makani karak urang Mangawah. Urang Mangawah tu kan nyaman karaknya tuh. Gitu. Jadi munnya katuju di pengawahan bisa mencari karak tuh. Itu tak. Jadi munnya urang mangawah ada bakarak, harat tuh tukang kawah. Itu tak. Munnya hangit berarti belum. Itu tak. Hangit tuh sunyaan ke atas mantah macam-macam. Haji itu tak. Kada kawa rabit parut kakanakan buntung ai. Itu gin nang bubur tem, bubur sun, ya kah? Itu diberi makani setelah 6 bulan. Itu kalau tulisannya tuh. Banyu susu tuh, Bang. Cuma urang kampung tuh hanyar lahir pisang sudah. Takuni nang tuha-tuha tuh, pisang ja. Itu tak. Iya, pisang ja, pisang. Itu pisang. Itu. Dia urang tuha kada papa aja, jadi napa nang banyu susu kuitan kada belum beisi banar lagi. Apa abahnya umpat menyadut jua. Apa bisa banget bedalil Tuhan menciptakan dua tuh bagi dua tuh jar. Nah, bagi dua jar. Tak ngalih jua nang tuha. Behiri lawan anak. Gitu, tak. Nah, dintu tuh buntung ai. Nah, apanya urang haus tuh nangis. Kajeli urang pisang. Kanyang parut guring am. Janak am. Sama dipukung tuh. Kita dipukung ni kan banjir, tahu jua dipukung. Nang dijarat gitu noh. Ranai inya langsung. Ya kada ranai. Nah, dia rasa di dalam parut sako dibabatnya. Dintu tak. Ha, dintu. Sakalinya bagus ja dipukung tuh bagus jar. Supaya tulang belakangnya anu. Gitu, tak. Cuma bagus-bagus memukung, jangan jua tata inta temukung. Memukung anak. Urang Banjar ni bisa memukung anak, menjerat di ayunan tuh nah. Itu memukung ngarannya. Bah kada gagampangan buntung ai. Dangarakan ulun lagi. Itik anak, itik anak, itik anak. Jangan diberi makani paya becancang. Sudah paham? Jangan diberi makani paya becancang. Paya becancang itu ka itik dara atau itik tuha. Nang hawas lawan hawasul hawas, hanyar paya becancang. Munnya itik halus, itik awam nah. Itu paya beparut, tahu jua kah beparut? Nang paku-paku di paku, di anu, di papan tuh nah, digarutnya nah. Urang Alabio nih harat mah satumat saruyung-saruyung. Inta anu sabuting nang bulat tuh ngarannya saparas. Munnya dibalas saruyung. Itu bahasa istilah paya. Tahu jua kah paya buntung? Tanya parak ku hamputakan. Anu rumbia, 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 paya, paya. Nah, tu umpat itik buntung ai. Ulun bisa jua mencancang itu tuh nah. Karena dihambur di banyunya timbul. Jadi itik dara tuh memakan paya tuh. Memakan paya tuh dimakannya paya nang timbul nang kaya ini ganalnya. Cobaan itik anak. Uma. Ya nang beampih sambahyang tuh itu tuh. Tuh ketulangan tuh. Kada ini bujur mandir ulun. Ulun ni bingung jua pian. Nang urang awam ni nah belajar nang ilmu katuhanan talalu tinggi. Ya kalo benahu kada urangnya. Mangaji haja kada bisa urangnya. Ulun ni bingung, gurunya kah nang malajari bungul atau muridnya kah nang bungul? Badudua guru ai. Tahu dah pada itik anak. Seharusnya si gurunya tuh jangan maunjuki paya becancang. Perasaan gurunya tuh bungul aja jua. Kada ni bujur. Ini itik anak. Ini kakanakan diunjuki nang karak, apa tadi karak? Karak di kawah. Itu nang manyuapi itu kada beakal. Kada beakal itu mudirun, mudillun, menyasatakan. Kalau itik ni tahu makan ja inya, urang awam ni tahu mangaji ja inya. Bunyi rami belajaran umpat kada tahu sasat. Jangan tersinggung. Kada ini bujur. Jadi nang awam ini kita padahkan bungul, jadi dasar bungul dulu. Yang bungul banget itu gurunya malajari nang urang nang kada pernah belajar nahu, saraf, mantik, balagah, kada pernah belajar nang tafsir, belajar hadis, kada pernah belajar fikih. langsung dilajari pana, bahkan nang terlalu nang masalah hakikat-hakikat ngintu. Hadang dahulu, itik anak tu jangan disurungi paya becancang. Yang kada cerdas tu tukang surung kah, yang memakan kah? Kalau itik tu makan tarus ai inya, yang kada beakal. Kada tahu pada itu katulangan, kada tahunya. Nah, dintu. Mudahan paham ibarat ulun ni, mudahan paham. Dintu. Kallimun nasa, kallimu annasa biqadri uqulihim. Pandiri manusia dengan kadar akal inya, kecerdasan inya. Gitu. Jadi pandiri manusia tu dengan kadar akal inya. Kita melajari TK tu nah, kada sama melajari ibtida, melajari ibtida kada sama melajari sanawiyah, sanawiyah kada sama melajari ulia, kada sama. Paham ai kalo? Nah, jangan pak ulia dibawa ke TK. Paham? Ketulangan urang, kana fitnah urang. Nah, dintu kam sama itu, sama itu nang langkar tu sama itu. Dintu. Mudahan jadi cerdas, jadi guru cerdas. Dintu. Nang nyata dulu nang disuruh cerdas itu si gurunya. Karena hamlul awam jar, wa man lam yumaris, hamlul awam tu berarti si guru tugasnya. Si guru, si awam tu inya kada tahu, tahu diirit aja inya, tahu nang disuapi aja inya, kada tahu nang pada nang itu katulangan kada tahu inya. Nah, dintu. Nah, kemudian pulang sambungannya nih. Maka ini hal menjadi menyesatkan pada mereka itu, itu urang awam tadi. Karena mereka boleh jadi dapat syak, ragu-ragu di dalam ilmu usuluddin, tauhid. Ya kah? Malah-malah, malah-malah kah? Boleh jadi menjadi mereka itu mendapat sangka apa-apa di dalam zat Allah, lalu mahayal, zat Tuhan kaya ini saku. Itu bawa becaramin, oh, sidin jua jar. Nah, sidin jua jar. Sebuku gitu tuh. Ya nang beampih sambahyang, karena Tuhan kada mungkin menyembah Tuhan. Jadi, di dalam zatnya atau sifatnya yang bahwasanya itu mustahil bagi Allah, tanazzaha. Ya kalau muta'alin, maha suci Allah, maha tinggi Allah. Tuhan kada kaya itu, lalu diramal-ramal, dihayal-hayal. Halo mahayal nang sasat. Pinta. Bepadah laduni sidin. Ilham saitan. Hati-hati banget. Jadi ilham itu ada dua. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, wa taqwaha. Jadi ada ilham syaitan, ada ilham rabbani dari Tuhan. Yang ngalih itu sama ini, sangkaan yang diterangakannya tu ilmu kebatinan, sangkaan ilmu laduni, kada tahu dari syaitan. Ya kalau maada-ada, ada-ada, maada-ada, Bang, maada-ada. Dintu. Urang am unggut-unggut bujur jua atau sasat jua. Nah, dintu. Jadi apik-apik. Hati-hati. Anu jangan bemudil-mudil aja nah. Dintu. Lihat di Tarim, di Hadramaut. Kiblat kita sana. Kiblat kita sana. Karena Tarim Hadramaut itu kiblatnya Madinah. Abah Guru Sekumpul sudah berucap, "Nggih, kita Martapura, kita Sekumpul, kiblatnya Solo." Habib Anis. Ya lah, Solo kiblatnya Tarim Hadramaut, Hadramaut kiblatnya Madinah. Berarti natijahnya kita kiblatnya Madinah. Lihat urang sekolah di Tarim, adalah nang bemudil-mudil kajian ilmu tauhid. Dede, Habib Umar, Habib Ali Al Jufri. Itu 1000 wali di situ. 1000 wali itu. Karamatnya nang luar biasa karamatnya. Adalah terdengar nang bemudil-mudil ilmu. Dede. Anu itu aja gin. Itu teh. Ulun beisi arwah datu Tuan Guru Abdus Samad mati bakaramat, bagirap, bakubah, dikubahi urang. Imbah nang bagirap itu nah. Nah, diteta dikubahi urang. Nah, dinta ilmu sidin kada bamudil-mudil. Kitab sidin tu nah di rumah paninian. Kitab sidin itu Sabilal Muhtadin. Sabilal Muhtadin, Parukunan Jamaluddin. Insya Allah kita baca malam Ahad akan datang. Amin. Insya Allah. Ya kalau itu anu tauhidnya anu Sirajut Talibin, Habib Usman Batawi, kitab Malayu-Malayu aja. Tasawufnya Hidayatus Salikin, Siyarus Salikin karangan Abdus Samad Palembang, atau Amal Ma'rifah karangan Datu Sapat. Itu ja nang kita lihat tuh. Bakaramat urang. Adakah nang bamudil-mudil gitu tuh. Jadi sama ini aja dah. Jangan kaluar lawan urang bahari. Urang bahari itu urang salaf, urang bahari itu urang khalaf. Itu muridnya Nabi Muhammad, itu muridnya sahabat. Kalau murid Nabi Muhammad kan sahabat, muridnya sahabat tabiin, tabiut tabiin. Itu khairul qarni itu, itu khairul qurun tuh. Jadi umpat bahari, bahari itu bahari ngintu, lain bahari nang bahari di atas Nabi lain, itu jahiliyah. Paham ai kalau bantang. Nah, kada ngalih kah ada hidup nih bepikir. Gitu ta. Jadi pelajari ilmu ngini. Jaga-jaga ai lagi makrifah kita. Hati-hati nang handak betinggi-tinggi, bemudil-mudil. Kalau ku sasat, sasat bid'ah atau kafir. Jaka behuma, jaka ke tuku. Salamatakan nang ilmu nang ada aja. Nah, gitu tuh. Nah, sudah sambungannya. Kena mahayal-hayal. Mahayal-hayal Tuhan jua unda ni jar. Nah, gitu tuh. Ia keliru padahal talingkau. Mustahil pada Allah Ta'ala. Maka dengan demikian itu boleh menjadi kafir, garisi kafir, atau menjadi ahlul bid'ah, garisi ahlul bid'ah. Inilah bahayanya urang awam belajar tauhid terlalu tinggi. Hati-hati. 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 Hati-hati Imam Buaiti ai, belajar tauhid hati-hati. Behimat ikam belajar fikih. Ha, dinteta cucuk-cucuk hadis Nabi kita Muhammad. Awal-awal ilmu nang diangkat di akhir zaman adalah ilmu fikih. Babnya bab paraid. Itu bujur tuh. Itu nang Guru Anang Syarani Arif tuh. Sidin nang behimat membacakan hadis. Karena kitabul hadis kutubus sittah tuh fikih. Ya kah? Cuma kitab fikihnya adillahnya adillah ijmaliyah. Karena usul fikih itu kan empat, Quran, hadis, ijma, kias. Ada kalau hadis. Jadi membaca hadis sama membaca fikih. Karena usul fikih, usul tuh dalil-dalil fikih. Cuma adillahnya ijmaliyah. Kalau belajar Syarah Sittin, Bajuri, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, itu fikih, ilmu fikih, itu adillahnya tafsiliyah. Tafsili. Ha, bukan ijmali. Dinto. Masak, masak, bukan mantah. Kalau Quran hadis masih mantah. Yang ada ngarannya mujtahid. Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah memasakakan nang gelapung tuh jadi untuk. Jadi kita nih ambil untuknya aja, jangan ambil gelapung. Kita kada bisa memasaki. Unda jadi mujtahid jua jar. Oh, jangan. Juz Amma aja kada hafal. Hadis Arba'in Nawawiyah gin. Hadis pertama aja itu gin anu a'malu binniyat aja. Paman Hajarnya kada hafal jua. Nah, dinta. Kada usah jadi mujtahid, kada usah, mukalid aja. Nya taklid di fikih itu wajib, yang kada boleh itu taklid di tauhid. Itu kada boleh. Badosa. Kalau taklid di fikih wajib, bahkan kada bataklid nang badosa. Kita Syafi'i, Syafi'i kita. Paham ya kalau bentang? Inta Syafi'i itu alim sidin. Qurannya, hadisnya. Sidin bisa memasakakan nang mantah itu nah jadi masak. Jadi kita nih ambil masaknya aja. Paham ya lah? Unda guru aja handak belajar tafsir, belajar, silahkan. Pian munnya belajar itu tahu di dalil, namanya muttabi. Jadi ada mujtahid, ada muttabi, ada mukallid. Itulah martabat urang nang belajar fikih. Gitu. Paling tinggi mujtahid. Mujtahid tu gin berarti tingkatan, ada mujtahid mutlak, ada mujtahid mazhab, ada mujtahid fatwa. Pulang itu tingkatannya. Alhasil, fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas urang alim ada lagi yang alim. Mudahan jangan mahapak syariat Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Lah, jagalah. Itu aja jaga nih, kita urang Banjar nih katuju banget ilmu katuhanan. Ilmu nang tasawuf, ilmu kebatinan tuh. Bagus ai. Cuma hati-hati kaluku nang baampih sembahyang. Ngintu nang dijagai urang Banjar ai. Di Banjar barataan. Banjar barataan. Ngintu kan di Banjar kalo. Biar Jawa tatap Banjar. Buka di dalam kitab Minhajul Zawin Nazar. Apabila urang itu tinggal di satu benua, ujar Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Mubarak mun kada khilaf, 5 tahun aja, khamsu sanawat aja, tinggal di benua itu, inya kawa ada benisbah urang situ. Kawa ada benisbah. Napa gerang? 5 tahun, 6 tahun di Mekah begana mukim. Urang tu kawa begelar Al-Banjari Al-Makki. Al-Makki. Makki tu artinya urang Mekah. Atau urang Jawa tinggal di Banjar, berarti Al-Jawi, Al-Banjari. Jawa kebebanjaran. Nah, 5 tahun dah di sini. Ulun gin kawa di Martapura. Ulun masuk Martapura ini tahun 2002. 2002, 2003 Abah Guru Sekumpul meninggal 2005. Jadi sawat 2 tahun, 3 tahun belajar. Alhamdulillah. Ini tamat nih. Habib Usman Betawi ini tamat lawan Abah Guru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bersyukur itu nah. Bersyukur. Syukur banget pang. Sawat maambil. Sekalipun beberapa tahun. Itu bersyukur banar. Nah, masuk tuh kita nih 2000 berapa dah? 2023. Masuk 2002, 2003 berapa tak? 20 tahun atau 21 tahun ulun sudah kawa ada bapadah urang Martapura. Guru Anur urang marna? Martapura. Gitu. Padahal Amuntai. Gitu. Paham buntang? Paham? Nah, gitu. Sama itu di kitab tuh. Dalilnya apa? Dalilnya iblis begabung-gabung, bakawan-kawan lawan malaikat. Maka iblis itu hukum malaikat. Oleh karena itu disebut malaikat Azazil lah ngarannya. Belum lagi iblis, belum lagi. Belum lagi iblis. Imbah kada sujud lawan Nabi Adam, hanyar dikiau iblis. Padahal malaikat Azazil itu dari api. Sedangkan malaikat nang lain dari cahaya. Itu pang si Azazil nih rasa. Modelnya sama itu telah. Nya kan api, yang lain kan cahaya. Pinar itu kan nur. Di dalam api itu ada cahaya. Dinto, dinto beuntung ai. Nah, dinto. Nah, sudah. Sama itulah. Padahal ia keliru. Padahal salah. Hen. Apalagi sambungannya tak? Suka hatinya dengan sangkanya itu. Sangkaannya laduni itu, sangkaannya sempurna tahu ilmunya tuh, sangkaannya ilham tuh, bahwa ia telah mengerti betul-betul. Oh, unda nih mengerti. Maka bahwa sangkanya itu dapat daripada jahilnya, daripada tiada akal jua adanya. Han, gitu tak. Jadi mudahan kita salamat dunia akhirat. Sama ini aja dah kesimpulan. Jangan tasalah memilih guru. Sama itu aja. Kita nih urang awam. Urang awam itu urang buta. Ya rajulan khuz, ya rajulan khuz biyadi. Nah, jangan tasalah mencari rajul. Jangan tasalah mencari tukang irit, tukang tuntun. Munnya tukang irit sasat, berarti yang dituntun sasat. Sudah paham? Itu tak. Jadi pilih guru-guru. Ikhtiyarus syarik, ikhtiyarul kitab, ikhtiyarul ilim, ikhtiyarul ustad, wa tsabat alaiha. Buka kitab Ta'limul Muta'allim. Kita disuruh memilih ilmu, kita disuruh memilih kawan belajar. Karena munnya takawan nang kada rajin bisa umpat kada rajin. Ya, aku walai ja kada turun jar mangaji, aku kada turun jua saku jar. Nah. Kawan baruku umpat baruku tuh. Ya, nang kuitan di kampung bingung. Asalnya anak di kampung kada bisa beruku, sudah masuk pesantren bisa beruku. Seharusnya masuk pesantren itu lebih bagus daripada sebelum. Dengar kah pundukan? Nyinggungakan pundukan nih. Bukan dilarang, silahkan pundukan nih. Cuma duit nyawa. Ini SPP aja belum bayar. Ruku jabul nah. Duit kuitan dilayangakan. Jaka bayar kos-kosan, jaka bayar SPP, jaka nukar kitab Perukunan Jamaluddin. Gratis guru ai jar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, terima kasih lah nih agni-agnia nih. Nang sugih-sugih, alhamdulillah gitu tuh nah. Ada nang maunjuki. Jadi munnya belebihan, nya kena malam Ahad kena adanya nang datangan pulang. Gitu, dan apalagi mendengar gratis tuh datang tak. Imbah datang Ahad kena kada turun lagi. Kitabnya wara sekalinya. Gitu tuh. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan beumrah behaji, mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Mudahan kita takumpul lawan pengarang Habib Usman Batawi dan juriatnya Nabi Muhammad dan datunya Nabi Muhammad. Nah, itu aja. Nggih, jadi mudah-mudahan sudah tamat kitab tauhid, mudahan kitab tauhidnya beberkah insya Allah. Lalu kita sambung insya Allah kitab fikih. Al-Fatihah.